Bore da bawb, bore da a chroeso canes iawn i'n gwasanaeth ni yma yn Salem Plus. Heddi, da ni'n mynd i feddwl am y bugail da, Iesu y bugail da. Felly, gweddiwn. Mae Iesu yn dweud, myfi yw'r drws i'r defaid. Dewch, dewch i gael eich caru. Dewch i gael heddwch. Dewch i gael bywyd. Dew'n am ein bod yn gwybod y cawn groeso o Dduw. Dew'n yn enw Iesu. Dew'n am dy fod yn ein galw wrth ein henwau, a dyn ni'n adnabod eich llais o Dduw. Dew'n yn enw Iesu. Dew'n at ein gilydd i addoli di o Dduw. Dew'n yn enw Iesu. Dew'n at ati o Dduw, gan edifarhau am yr hyn yr ydym wedi wneud. Dew'n at ati gan ddisgwyl yr hyn sydd gennyt i'w gynnig i ni. A dew'n at ati mewn gobaith, oherwydd rydym yn gwybod y byddi di yn rhoi bywyd i ni yn ei holl gyfiawnder. Amen.
Credwch chi fi, Lleida ydy'r un sy'n dringo I mewn i'r golan y defaid heb fynd drwy y giat. Mae bugail sy'n gofalu am y defaid yn mynd I mewn drwy y giat. Mae un sy'n gwylio'r golan dros nos yn agor I y giat iddo, ac mae ei ddefaid ei hun yn nabod ei lais. Mae'n galw pob un o'i ddefaid wrth eu henwau, ac yn eu arwain nhw allan. Ar ôl iddo fynd â nhw I gyd allan, mae'n cerdded o'i blaenau nhw, ac mae ei ddefaid yn ei ddilyn am ei bod yn nabod ei llais. Fydden nhw'n byth yn dilyn rhywun dieithr. Dyn nhw ddim yn nabod lleisiau pobl dieithr, a bydden nhw'n rhedeg I fwrdd oddi wrthyn nhw. Defnyddiodd Iesu y stori yna fel darlun, ond doedden nhw ddim yn deall y ystyr. Felly, dywedodd
Iesu eto. Credwch chi fi ydy y giat i'r defaid fynd drwyddi. Lladron y dwyn oedd pob un ddaeth ymlaen i, y wnaeth y defaid ddim gwrando arnyn nhw. Fi ydy y giat. Bydd y rhai sy'n mynd i mewn tro fi yn saff. Fydden nhw'n mynd i mewn a'ch allan ac yn dod o hyd i bofa. Mae'r lleidr yn dod gyda bwriad o ddwyn a lladd a dinistrio. Dwi wedi dod i roi bywyd i bobl, a hwnnw'n fywyd ar ei orau. Ar ba leisiau ydych chi'n gwrando tybed? Ydych chi'n darllen y Guardian neu'r Daily Mail? Ydych chi mor ddieddol i gredu newyddion ar y BBC neu ar Facebook? A beth am yn eich bywyd cymdeithasol neu eich teulu? Oes ffrindiau yn eich cylch chi sy'n gallu dylanwadu'r grŵp cyfan? Mae'n gallu digwydd mewn teuluoedd ac eglwysi hefyd. Mae rhai leisiau yn uwch neu yn fwy dylanwadol nag eraill. Ond ai dylen ni ei dilyn neu beidio? Sut allan ni wybod pwy dylen ni ymddiried am ddynt? Yn ein darlleniad ni heddiw, dyn ni'n clywed bod y defaid yn adnabod llais y bugail a'i ddilyn oherwydd hynny. Ac mae rhai sy'n gyfarwydd gyda diwylliant y dwyrain canol yn dweud bod hyn yn llun cywir o beth sy'n digwydd fan na. Yn aml, mae'r bugail yn nabod pob dafad gan ei henw, hyd yn oed heddiw, ac mae'r defaid yn adnabod ac yn ufuddhau llais ei bugail. Mae Iesu'n cymharu ei hun i fugail da, yn defnyddio llun cyfarwydd iawn o'r Hen Testament. Dyn ni i gyd yn nabod y drydydd Salm ar 20. Yr arglwydd yw fy migail, ni bydd eisiau arnaf. Gwna i mi orwedd mewn porfeydd breision, y thywys fi gerllaw dyfroedd tawel, ac y mae ef yn fy adfywio. Fe ymharwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di, nid ofnaf un rhywniwed, oherwydd yr wyt ti gyda mi, a thwialen at ffon yn fy nghysuro. Yr wyt yn arlwy o bwrdd o'n blaen yn goedd fy'n gelynion, yr wyt yn eneinio fy mhen ag olew, a mae fy'n chwpan yn llawn. Yn sicr bydd daioni a thrigarydd yn fanilyn bob dydd o'n bywyd, a byddaf yn byw yn hir arglwydd weddill fynyddiau. Ond hefyd yn Eseia pennod 40, dyn ni'n darllen y geiriau hyfryd yma. Dyma eich Duw chwi. Wele, yr arglwydd Dduw yn dod, y mae'n porthi ei braidd fel bugail, ac a'i fraich yn ei cysglu ynghyd. Y mae'n clud o'r oen yn ei gôl, ac yn coleddu yr mamogiaid. Cysur, tynerwch, amddiffyniad, daioni, nerth, trigaredd a breichiau caredig. Dyma beth mae'r bugail da yn ei gynnig i'w ddefaid, a dyma pam ei bod nhw'n ymddiried yn ei laisau a'i ddilyn. Ond gan ddweud hynny, mae Iesu'n codi'r posibilrwydd o leisiau eraill, lleisiau ffug, lleisiau peryglus. Ac mae'n cwestiwn holl bwysig i ni heddiw. Ar ba leisiau ydyn ni yn gwrando? Pam dyn ni'n clywed gwleidyddion neu weinidogion neu jyst pobl cyffredin yn mynegu barn ac yn cynnig cyngor i ni? Sut allan ni bwyso a mesur a'i dylen ni wrando arnynt neu beidio? Achos y broblem yw bod llawer o leisiau yn ein cynnig pethau deniadol, fel cariad, cysur, amddiffyniad a nerth, ond dydyn nhw ddim i gyd yn lleisiau dibynadwy. Mae clorian hen ffasiwn yn ein cegin ni, gyda phwysau metel. Ac mae cywirdeb y glorian
yn dibynnu yn llwyr ar gywirdeb y pwysau, wrth gwrs. Cadwch y glorian yma yn eich meddyliau chi, achos dwi'n mynd i ddod yn ôl at hi. Nawr, pan dyn ni'n siarad am y llyfrau yn ein Beibl ni, weithiau dyn ni'n defnyddio'r gair Groeg canon i ddisgrifio llyfrau sydd wedi cael eu cynnwys yn ein Beibl, o Genesis ar y dechrau i Ddatgydiad ar y diwedd. Dyn ni'n dweud bod y 66 lyfr gwahanol yn ein Beibl ni yn canonical, yw gwahanu o lyfrau eraill am fywyd Iesu er enghraifft, a chafodd ei hysgrifennu yn ystod dyddiau cynnar yr eglwys. Nawr, mae dau beth diddorol dros ben am y canon yma. Yn gyntaf, cymerodd y Cristnogion cyntaf bron 400 mlynedd i benderfynu pa lyfrau dalen nhw eu cynnwys yn y canon Beiblaidd, a pa lyfrau dalen nhw eu gadael nhw allan. Roedd llawer o lyfrau wedi cael eu hysgrifennu am fywyd Iesu yn nyddiau cynnar yr eglwys, ond dim ond y 4 efengel, Matthew, Mark, Luke ac Ioan, sydd yn ein Beibl ni. Roedd llawer o straeon am fywyd yr eglwys bore a'i harferion nhw, ond dim ond llyfr yr actau sydd yn ein Beiblau ni. Ac roedd llawer iawn o lythyrau wedi cael eu hysgrifennu gan arweinwyr yr eglwysi cyntaf, ond dim ond nifer fach ohonynt sydd yn ein Beibl ni. Ac mae hyn yn dangos bod y Cristnogion cyntaf wedi adnabod bod rhyw fath o awdurdod arbennig, rhyw fath o gysylltiad uniongyrchol gydag ysbryd Iesu, rhyw allu unigryw i roi bywyd gyda'r llyfrau yn y canon. Maen nhw wedi adnabod y llyfrau yma fel lleisiau dibynadwy, lleisiau y bugail da. Ac mae hyn yn arwain yn syth at yr ail beth diddorol am y canon. Mae'r gair Groeg canon yn golygu rhywbeth sy'n gael ei defnyddio i gymryd mesur, fel clorian. Fel y pwysau swyddogol ar fy nghlorian i, mae geiriau'r Beibl yn fesur dibynadwy, y gallwn ni ei ddefnyddio i bwyso a mesur a'i bod geiriau eraill, lleisiau eraill, yn ddibynadwy neu beidio. Os dyn ni eisiau gwybod os dalen ni wrando ar lais neu beidio, dalen ni bwyso a mesur y llais erbyn geiriau'r Beibl. Ond efallai bod chi'n meddwl, dydy'r Beibl ddim wastad yn siarad gydag un llais. Mae hyn yn wir. Mae 66 lyfr gwahanol yn y Beibl gan lawer o awduron gwahanol, a oedd yn ysgrifennu dros cyfnod o gannoedd o flynyddoedd. Yn llyfrau'r canon, mae ysbryd Duw yn siarad, ond mae'n siarad trwy dynion pehadurus fel chi a fi, dynion amherffaith. Mae llawer o ddarnau yn enwedig yn yr Hen Testament sy'n anodd i'w deall a'i derbyn heddiw. Maen nhw'n dod o diwylliant mor wahanol i'n cymdeithas ni heddiw. Ond mae un peth yn sicr. Mae popeth yma Iesu wedi ddweud a'i wneud yn hollol dibynadwy. Os dyn ni wir eisiau pwysau dibynadwy i'n helpu dirnad pa leisiau dylen ni ei gwrando arnom, geiriau a gweithredoedd Iesu ydy'r pwysau yna. Maen nhw'n mynd ar un ochr o'r glorian pan dyn ni eisiau rhoi leisiau eraill ar brawf. Os dych chi ddim yn siŵr beth yn union ydy neges Iesu, mae ei hun wedi rhoi crynodeb handi iawn i ni o'i holl ddysgaidiaid a'i holl weithredoedd hefyd. Car lliw a har dy gymydog fel dy hun. Dyma'r pwysau syml, ond effeithlon iawn, a dyn ni'n gallu ei rhoi ar un ochr o'n clorian ni. Ac os dyn ni'n trio rhoi llais ar brawf, dyn ni'n gallu gofyn. Ydy'r llais yma yn gyson gyda gorchymyn Iesu i garu Duw a charu fy nchymydog fel dwi'n caru fy hun.
Ac mae prawf arall hefyd y dylem ni ei ddefnyddio. Ar ddiwedd ein darlleniad, mae Iesu yn dweud, yr wyf fi wedi dod mwyn i bawb gael bywyd, a'i gael yn ei holl gyflawnder. Dyma'r ail brawf felly. Mae lleisiau sy'n gyson â geriau Iesu yn rhoi bywyd. Dydyn nhw ddim yn peri ofn neu ynghytgord, ond heddwch a gobaith. Ar hyn o bryd mae llawer o leisiau swyddogol yn ein hannog ni i aros gartref. Mae'r lleisiau yma yn lleisiau dibynadwy, achos maen nhw'n hollol cyson gyda gorchymyn i garu ein cymydog a'n hunain. Dyn ni'n caru ein cymydog fel ein hunain gan aros gartref ar hyn o bryd. Ond mae lleisiau eraill hefyd, yn aml lleisiau sy'n dod o tu mewn i ni ein hunain, lleisiau sy'n codi ofn, a lleisiau sy'n dinistrio gobaith. Dydy'r lleisiau yna ddim yn dibynadwy. Dydyn nhw ddim yn gyson a llais y bugail da sy'n dweud, my fi yw'r bugail da, yr oedd yn adnabod fy nefaid, am defaid yn fy adnabod i. Yn union fel y mae'r tad yn fy adnabod i, a minnau yn adnabod y tad. Ac yr oedd yn rhoi fy einioes dros y defaid. Pan dyn ni'n rhoi y lleisiau yma o ofn a diobaith ar un ochr o'n clorian a geriau Iesu ar y ochr arall, rydyn ni'n gweld bod geriau Iesu yn llawer mwy nerthol, ei bod nhw'n rhoi bywyd, a bywyd yn ei holl gyflawnder. Helo, gobeithio bod pawb yn cadw yn iach ac yn ddiogel. Dyn ni'n gweld ag eisiau ac yn edrych ymlaen at weld pawb yn ffwan. Efallai eich bod chi wedi clywed ar y newyddion bod coronavirus yn lledaenau ymhellth rai o gymunedau tlotaf y byd. Dyn ni'n gwybod y ffaith y feirws yma yng Nghymru a dros y Deyrnas Unedig, ond i bobl sy'n byw mewn tlodi eithafol,
gallai y effaith fod yn anychmygol I lawer o deuluoedd mewn gwledydd tlotach. Mae bod o dan lockdown yn golygu nad ydyn nhw'n gallu ennill digon bob dydd I fwyd o'u plant. Mewn cleffydd ble bod diffyg, maeth yn broblem yn barod, mae eisiau bwyd ar mwy o bobl ac mae llawer o mynybau newydd. Ni fydd meddiadu ofal iechyd I filiynau dros y byd sy'n mewn perygl o fod yn sawl iawn gyda coronavirus. Bydd rhaid I bobl mewn pentrefi ceffyn glad gerdded am ffiltiroedd I gyrraedd y meddygfa agosa. Mae prynder o offer meddygol fel periannau anadlu, enghraifft yn Ne Sudan, mae dim ond llond claw o berannau anadlu I boblogaeth o 11 miliwn o bobl. Mae ataliad yn hollbwysig, ond does dim myneddiad I sebon a dŵr glan I olchi dwylo yn iawn gyda llawer o bobl mewn gwledydd tlotach. In Cox's Bazar, Bangladesh, gwesych ffwwaduriad mwyaf y byd, mae amgylchiadau clos yn golygu nad yw hi'n bosib cadw pechster. A does dim digon o cyfleusterau golchi dwylo chwaith. Gallai feirws ledaenau trwy y gwesych fel tân gwyllt yn bygwth yn 500 miliwn I bobl Rohingya sy'n byw fanna. Cesi llawenydd a ffraint o ymunw a digwyddiad gweddi ac addoliad tirffand ar-lein yr wythnos yma, ac roedd hi'n brofiad emosiynol iawn I ymunw a phobl dros y byd a gweithio yn Duw cariadus a nethol. Os ydych chi'n gallu fwy, mae cronfa a gyffrwng gan tirffand ac ydych chi'n gallu fwy ar-lein a tirffand.org. Ond hefyd, mae rhaid I ni weithio. Felly, please ymunwch â fi nawr a weithio dros y nifer llawer o gymuniadau o gwmpas y byd sydd wedi cael ei heffeithio gan y coronavirus. Gweddion. Dduw cariadus, dyn ni'n dod o'r flaen dy gan wybod dy fod ti'n dduw da, dy fod ti'n caru bob un ohonon ac rwyt ti'n caru pawb. Gweddiwn dros weithio'r iechyd a weithio'r allweddon I ti I gadw yn iach ac yn saff iddyn nhw gael yr offer diogelwch sydd ei angen ac am ddwrdr I ddisodli ofyn wrth iddyn nhw ofalu am pobl wedi heintio. Gweddion hefyd dros ein llywodraeth am ddwythineb I wneud penderfyniadau da. Dyn ni'n gweddio dros wledydd o gwmpas y byd ble mae diffyg gofal iechyd sylfaenol neu ble bod diffrod sylweddol yn barod oherwydd riffel a thrychinebau naturiol. Gweddion dros y rai sy'n gweithio ac yn blino iddyn nhw cael eu hadfer gan dy ysbryd glân a pheidio o blino yn gwneud beth sy'n iawn. Gweddion dros partneriaid tirffand sy'n sefydlu gorsaffoedd golchi dwylo mewn cleffyd fel Bangladesh yn dosbarthu sebon a hyfforddiant hilendid a chodi ymwybyddiaeth am atal y coronavirus. Gweddion dros Weriniaeth Ddemocratiaeth Congo
roedd y wlad yn edrych ymlaen ar ddathlu diwedd swyddogol y salwch Ebola y mis yma, ond yn drist iawn ei bod nhw wedi dod o hyd o achosion newydd o Ebola coronavirus hefyd, ar y glwyd gwedi'n yn enwedig dros partneriaid Eglwys Tirffund yn gweithio yn y Weriniaeth Democratiaeth Congo. Gwneud i eu hamddiffyn nhw eu teuluoedd hefyd, wneud i llochesu a'i cadw yn saff. Clod iddo, mae'n gwneud llawer iawn mwy na dim yn byddwn ni'n mentro gofyn amdano na, hyd yn oed yn gallu ei ddychymygu. Dylwn ni sydd yn yr eglwys ac wedi yn huno gyda'r Meseia Iesu, roi clod iddo am byth oed. Amen. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddio dy enw, dela dy dyrnas. Gwyneler dy ywellus megis yn y nef, felly ar y ddair hefyd. Dero i ni heddiw ein bara bainyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddai yw ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni profedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. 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 Diolch yn i Dduw am fywyd yn ei holl gyflawnder. Diolch i Dduw am ei gariad hael. Ewch allan i'r byd. Ewch i ble bynnag y bydd Duw yn eich arwain. Ewch mwyn i chi allu ei wasanaethu. A ble bynnag yr ewch, boed i chi wybod bod Duw gyda chi. Amen.